Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Ay. Kot to sorti, Bruno? Klinik. Ki, to malad? Non, mo al assess mo rezilta tes fertilite. Ki sa bann tes to al fer la, sa? Non, anfet, sa bann tes la, zot al gete si to bann ti solda zot naz bien, ki kantite ena, eski zot an bonn sante, tousala, to konpran? Lerla zot al kont zot enn par enn, koumadir enn ti pe kont lagrin diri, koumadir? Non, Dave, to gagn kont, dan Moris, deki koumadir enn koup pa resi gagn zanfan, zot otomatikman blam fam la. Exakteman. Wi. Alor ki enn zanfan pa fer tousel sa, fer a de. Donk, zom la osi ena sans ena problem fertilite. Exakteman, se koumadir to pe plant enn pie. Wi. Right? Pie la pa pe pouse. La, to blam later la, dan plas blam lever la. Hein? Pa bon? Non, rien à voir. Dan mo latet, li make sense, sa. Wi, wi, se dan to latet. Non, me Bruno, ki rapor ek twa? Mo kone, mo pe al vinn parin, to pa pe dir mwa. Wi, ase sa bann lalang kabri la, la, tous dibwa, tous dibwa. Ena dibwa, ena dibwa. Gard, tous dlo, tous dlo, dlo, tous dlo. Ena dlo laba, ena dlo laba. Zisteman, ale, tourn set fwa lor to mem, tourn set fwa lor to mem la. Tourn set fwa lor to mem. Lor enn sel lipie, lor enn sel lipie. Sant Frer Zak, Sant Frer Zak. Sante. Frère Jacques. Lalang kabri, la, mo finn la. Dormez-vous. Ofet, mo kouzinn ek so mari, zot marye depi 3 an. Bien kontan pou zot, me mo touzour pa trouv okenn rapor avek sa zistwar la, la. Mo kapav fini mo zistwar? To pou al sante la, hein? Ayo, non, silteple. Zisteman. Ale, ale, ale. Donk, zot marye depi 3 an. La, la. Me zot pa pe resi gagn zanfan. Hein? Lerla, mo kouzinn so belmer, savedir mama garson la, pe dir li kit so fam, kit mo kouzinn. Oh, yo non. Wi, twa. Lerla, ki'nn arive? Be lerla, mo kouzinn, so tonton, so tantinn, so nies, so aryer-granmer, so vwazinn, ena enn tifi ki travay dan sa bann klinik fertilite la. Be lerla, inn ale? Wi, la zot al fer tes. Ler gete, garson ki ena problem fertilite. Ala soupap belmer ferme. Soupap ferme, tchoup tchap. An tou ka, Bruno, mo trouve ena enn bel moral, zoli moral dan sa zistwar la. Efektivman, wi. Se ki to enn mari pa labrez, Bruno. Fouf, tay. Depi so kouzinn, so mama, so vwa, ta. Wi, kouma to ete, apre to sar mo zot kiksoz. Eh, mari pa lab sa, ta. Me Bruno, to kouzinn so mari la, li infertil, savedir? Non, zis so sperm count bien feb. Pou mwa, korek, li gete tou, hein. Hein, pou twa, parey, korek. Wi. Be kouma, me li ne koumsa boug la, li? Non, ditou. Me kouma li al gagn sa? Be Dave, enn ta zafer kapav diminie to sperm count. Koumadir konsomasion lalkol, ladrog, sigaret, lobezite, overheating to bann bizou de fami, li kapav ormonal, fizik, enn ta zafer. Li fer per. Me bizin pran kont. Bizin pran swin. Wi. Sone lematine, sone lematine, ding dong bell, ding dong bell. Ankor! Ki ankor? Ankor! Frère Jacques. Apre sa, ena ankor set fwa pou fer sa la. Frère Jacques, dormez-vous. Dormez-vous.